Ndak ko baa caro jo, kalau jo jauah-jauah tu ya, cunian jauah lo kan. Kan hubuang ko kalau wak bisa, kini kan zaman canggih, wak bisa video call, bisa lo. Ni, bali aia cek ni, auih sene. Ko pitih ni. Kasih. Eh, auih bana sia. Minum cek ni. Kodai. Ajo lah suah. Mimi. Ajo lah suah, eh. Iyo, bilo pulang? Lah, patang mantau dak? Yo, patang mantau santa, ndak lamo nah, ado jo pulang 4 tahunan nyo. 4 tahun tu lamo dia. Ajo kan mantau lo ndak, eh? Iyo, ajo Pakanbaru tanggo. Baru pulang lo jo baru. Baru pulang lo. Pakanbaru jo. Jo Pakanbaru ah. Yo, Pakanbaru ko angek, pasti lah agak kuniang buek jo ente. Iyo, itulah. Alah, duduak lu jo. Iyo, duduak lu jo. Ajo video call. Ado ko dak? Ado ko dak? Oh, pas bana ado ko, pikir tak boleh tadi. Oh. Eh, di ma Janiah tingga kini ko? Rumah, rumah biaso eh. Rumah biaso nyo, iyo. Dak, awak dah lamo dak sabuik, bisa minta nomor WA Janiah dah. Oh, dulu guno ko eh. Nomor WA eh. Lamo dak sabuik eh. Ama Janiah masuakan. Ah, ko jo. Cuniang Emi buek namo sini. Oh, ko yo. Yo. Tak lah. Cuniang Emi yo. Ajo ping jo ko deh. Ah, deh. Yo, Cuniang. Ajo baliak lah deh. Oh, nan 76 ko lakang nomor ajo ko? Ah, iyo, 76 tu. Oh. 87 muko, eh? Ndak, 87 tu ndak awak ajo tu doh. 87 tu kawan jo sabalah tu. Oh, kawan jo tu. Oh, nan 76 ko, eh? 76 tu. Yo, Cuniang, ajo baliak deh. Iyo, Jo. Pulang nah, wak gerah udah jo. Awak ajo be mandi lo. Ah, deh, deh. Oko di ujuang tu kan ado jo ajo. Di ujuang tu? Iyo. Deh, di sini ah. Yo, Jo. Eh, kana sobok lo jo, Jo, eh. Perasaan tu ngenek soboknyo. Eh, ma lah ojek nak lalu dah, eh. Ka balai ka? Eh, sia manelpon? Ko nomor ajo nan 76. Wah, ajo lasuah ka mano? Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam, Janiah. Yo, apo Jo? Ajo lasuah kan? Iyo, ajo lasuah patang, Janiah. Oh, di ma Jo? Ajo di rumah, ah. Apo Janiah, ah? Apo tu? Dak rencana ajo, ajo ka maajak Cuniang Lala kalua, pai mamain, pai jalan, yo. Kama awak pai, Jo? Kama awak, dak dakek siko nyo, paling ka Piaman. Ndak Piaman, ko ndak ka Bukittinggi, ko ndak ka Padang tu nyo tu, ndak jauah-jauah lah dah Cuniang. Awak baduo je? Enti awak baduo, babolon nan lain adiak gai tu ndak amuah doh, sampik tu ndak. Awak jo ndak pai mah. Oh, ayo bilo kecek Jo? Ah, kalau bisuak ajo ni, ah. Ndak baa ajo doh. Ajo ka rumah apo ka ma? Ka lapau patang lah, lapau patang dakek awak sobok patang tu mah, kini lah jo japuik ka rumah tu beko lain tu kecek urang deh Jo. Oh, lapau patang. Yo. Ade, ade, kan ade Jo. Ade. Di lapau tu tunggu jo ni, ah. Ade, sini tunggu jo di lapau tu bisuak deh. Oke, Cuniang. Jam 10-an lah, nak. Yo, Cuniang. Ha, lah Jo. Yo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ni, ado urang mancari awak mai tadi ni. Alun tibo leh. Alun. Tunggulah siko lu ni deh. Kan iyo siko anak den kiro ha. Mangalah namo siko ko. Piak. Manga mak mai, Mak? Ko ka kama lo, ko lah manggaya lo, ko nampak di den. Apo manggaya, mo baju mak patang jo. Iyo, kalau basesegeh kau namo e model ko, ka kama kau namo e. Alah, tapi lala, Mak. Lala kama, nyo batanak jalu, nyo balala, nyo batakian dulu. Alah, lah jarangan tadi. Lah kau jarangan. Alah. Ado nampak di den doh, cek den ku batanak. Alah, duduak lah, Mak. Ni lah kali dah baa lala dah, ndak. Ko kalau patang ari dek kau ko. Jam bara lo kau pulang lai? Sabanta. Malala je kau. Ado kawan wakatu ngenek dulu nyo bawa pulang dek mak tu, nyo ndak mambawa lala, singijak ka dek alo nyo. Kalau gadang dek mak ko. Laki-laki. Iyo. Lai ndak baa laki-laki kau lah patang ari model ko, sanjo lo kau bajalan jo laki-laki apo kecek urang. Aden nan malu, aden nan malu. Ai kan jam 3, baru jam 5 nan tibo rumah baliak. Tu len dah baa. Tu kan lah tibo, Mak. Nama Siguyuang nan baju sirah ko. Iyo, iyo baju sirah ko kenal. Assalamualaikum. Ya. Iyo, Cik Niang. Eh, ado mak kan, Mak? Iko amak Cik Niang, ya. Oh, iyo. Ni sanang, Mak? Alhamdulillah, lai. Alhamdulillah. Waang nan ka bajalan jo anak den. Iyo, Cik Niang. Eh, Cik Niang. Iyo, Mak. Awak rencana ka Lala samo Cik Niang. Tapi dah dakeknyo ado kawannyo di apo, Bukittinggi ko. Ah, jadi awak sambiang Lala ka rumah kawan eh. Lai buliah, Mak. Tu baa tu pihak anak den ka Lala Siguyuang ko, den nak baa kiro tu. Urang yang ka pai baduo ko nyo, Mak, ah. Baa dek kau iyo pai ko? Iyo pai nyo, Mak. Iyo, iyo, pasan den lakeh pulang. Iyo, jan Mak sabuik lo ka Uda ndak, ko pegang lo Uda. Iyo, lakeh kau pulang Uda, kau kan agak-agak malam pulang eh. Asa balun eh pulang, pulang kau dulu. Ah, deh, Mak, den pai lo, Mak, deh. Ah, deh, deh, deh. Tu, baa mambayia nak kau pai? Kok nak dibalian den aia ka, bako den, Mak, tu auih den, Mak. Oh, cimpilik bajai. Alun tantu lah, entah cimpilik, entah indak. Kok dibalian den aia, kok den bawa pulang liak. Pai lo, Mak, deh. Ah, iyo, jago anak Mak, Yuang. Iyo, iyo, Mak. Pai lo, Mak. Pai lo, Mak. Deh, deh, deh. Ni, misi dulu ni. Iyo. Jam 5 ko pulang aja. Jam 5 pulang, Mak. Santai. Jangan kancang nak, Jo. Ndak, Ajo ndak ado pangancang doh. Sasantai mah, Bunda mah pandai juo pangancang. Ayo. Oh, Cik Niang. Ajo. Nanti masih kalau Cik Niang. Tahun ado nan ka Jo sampaian, Cik Niang. Apo tu, Jo? Oh, sabalun awak, Jo antaan Cik Niang pulang. Yo. Kan 2 hari lah, 2 hari lah. Ajo rencana ka baliak ka tampek karajo liak di Pakanbaru. Oh, mantau Ajo baliak. Yo tu mangana lamo na rumah. Jadi tu baa, hubuangan awak ko baa caro Ajo kalau Ajo jauah-jauah model tu? Kan hubuangan ko kan awak bisa, kini kan zaman canggih, awak bisa video call, bisa lewat HP, sagalo macam. Indak lamo doh, paling rayo Ajo pulang liak bisuak. Iyo, kalau masalah video call tu iyo bisa ya, cuman masalah ati baa dek Jo ko. Beko Jo tibo di sinan kan lah nampak lo nan labiah lo pado Cik Niang kan. Ati tu insyaallah Jo bisa manjago Cik Niang. Sabananyo parasaan ku alah lamo Jo pendam mo. Tapi waktu tu awak ketek-ketek baru. Oke, mungkin kok jodoh ko baa lah kan, abah sobok juo kini baliak ko. Sajak ngenek Jo? Sajak ngenek dulu mo, tu samo sekolah SD mo. Masa iyo sajak ngenek tu Jo pendam Jo? Iyo, dulu tu kan, anu namo tu, cinta-cinta monyet tu urangnyo. Tapi kini ko Jo memang serius ka Cik Niang mo. Karena umua kan lah patuik lo ko ah. Kalau dipikian wakatu tu, sabananyo tu ngenek tu lain lo lah, ndak Jo? Iyo. Wak bisa main di, mandi-mandi di bandang. Iyo, pemikiran kan ndak samo jo kini doh. Iyo, kini lah banyak nan dipikian. Jadi Cik Niang, mungkin 2 hari lai Jo pai ka Pakanbaru. Tapi Jo agiah-agiah kaba taruih. Mungkin rayo pulang mah. Paling rayo bara bulan lai, ko 2 bulan lai lah rayo lo kan, kini lah bulan Bulan Lamang, masuak bulan Lamang. Ah, bulan Lamang, lah masuak rayo kan. 2 bulan lai nyo, Ajo pulang lai. Pulang bisuak rencana, Ajo ka serius ka Cik Niang, langsuang ka rumah. Iyo bana tu Jo, kan lai ndak mananti samo jo mananti bulan jatuah yo Cik Niang. Ndak manga lo mananti bulan jatuah. Tapi kan nomor WA Ajo kan lah Ajo agiah ka Cik Niang mo, sehingga manelpon ajo Cik Niang nyo lai. Iyo, iyo nomor WA iyo si Jo, tapi beko takuik yo pangana Jo. Kalau lah yo tak iyo bana Jo ka manamuan amak rayo, Cik Niang tunggu. Ade. Rayo, rayo Jo pulang liak. Paliang saminggu rayo tibo di rumah. Salah rayo tu, sinan tu ado lo ki kamari lu pai barayo tampek kawan-kawan. Salambek-lambek saminggu rayo. Tu langsuang Jo manamuan amak eh. Ah, langsuang Jo tamuan amak ka rumah. Ah, tapi ansua-ansua lah mangato Cik Niang kini dulu, daripado jan takajuik lo mak ko. Tibo-tibo alah ado juo urang pulang ka itu. Ah, ado. Ah, kaba-kabanyo mangkek mak samo ayah deh. Ado Jo. Kalau ndak ado ayah rumah, beko telepon je. Ayah ndak ado lah doh Jo. Oh, ndak ado lah doh. Ndak. Oh, iyo, iyo, deh. Cik Niang tingga, Cik Niang tingga jo amak jo Uda. Uda nyo lai. Oh, deh, deh, deh. Nah, pulang lah. Nah, nah, Jo. Lah malam lo tu eh, beko. Yo, lambek nah tibo beko bola mak. Nyekik jam 5 camaknyo. Ajo. Sampai siko lah, Jo. Oh, siko je? Siko lah, Jo. Indak banta sampai pulang dah? Eh, diam sampai pulang lah. Beko nampak dek Uda, beko Uda nyo agak lain kan. Oh, di sini. Yolah. Sini masuak lu, Jo, deh. Jo pai deh. Deh. Hati-hati di jalan yo, Jo. Lah, Jo. Jo. Ah, dari ma kau? Dari lua tadi dah. Tu sia Pajal tadi tu nan mantang? Ndak ado doh kawan eh, nye. Lah jam bara hari ko, ha? Alun jam 5, lah minta izin ka amak tadi sampai jam 5. Baa nak basabuik ka Uda tadi dah? Lai sabuik ka amak, Uda kan ndak di rumah tadi doh. Yo, ko kakak ko, kakak ko. Iyo, Uda tadi ndak di rumah doh. Amak nan di rumah. Iyo kan lah pulang ko. Pulang lah. Iyo. Ado-ado je karajo tu. Bisuak ka buek sakali lai den piuah kau lai. Bisuak kau tu. Eh, telepon lah Jo tu dulu ah. Ajar ya. Uda ndak setuju doh. Amak iyolah lai setuju. Halo, assalamualaikum. Salam, Cuniang. Di ma Jo, Jo? Di tampek karajo ah. Baa caro, bilo Jo pulang jadi Jo? Pulang, tapi lah Jo sabuik patang saminggu rayo Jo tibo kampuang mah. Iyo, masalah mode ko Jo ah. A tu? Awak ndak direstui dek Uda Cuniang doh Jo. Amak iyo lai lah kan, tapi Udanyo yo bana ditagahan bana, lah dicarian lo urang ka dijodohan jo Cuniang, ceh. Ndak direstui baa? Ndak setuju eh jo Ajo doh, ceh. Iyo bukannyo apo doh Jo ah, karajo Ajo alun pasti lai doh, ceh, alun jaleh lai doh, ceh. Atau baa caro hubungan ko? Itulah baa caro Jo, kok ndak kawin lari lah awak Jo. Yo, kawin lari tu bisa nye, Ajo ndak masalah kan Jo doh. Cuman iyo tunggulah Jo pulang dulu, Ajo masih di rantau urang ah. Iyo tu bilo Jo pulang, kalau lambek na beko Cuniang ditananganan jo urang lai baa dek Jo. Iyo, tapi Jo sabuikan, patang saminggu rayo, bialah Ajo pacapek pulang ko, 3 ari rayo Jo tibo di kampuang. Ndak bisa agak ti laki bulan puaso ko Jo, Jo. Oke, bulan puaso baa Jo, Cuniang, karajo Ajo ari ka rayo ko lo kami ya. Adilah Jo, kalau mode tu Jo, bialah Cuniang cubo Jo undur-undur ko baa jo Uda ko dulu. Yo, tapi Ajo kalau pulang Jo tamuan Cuniang capek di Jo deh. Ade, pokoknyo jan masalah, carito masalah hubungan ko samo keluarga Cuniang lo. Iyo, ka amak lah basabuik, amak lai setujunyo. Cuman Uda ko antah di ma tau eh, ndak setuju eh kecek e doh. Ah, iyolah, iyolah Cuniang, bia rayo bisuak Jo pulang, pokok e sabalah Cuniang deh. Ade, Cuniang tunggu di rumah e Jo. Jadi, jadi Cuniang. Lah Jo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ado juo urang di lapau tu, kama? Buek lapau lah. Telepon lah Cuniang ko lah, kaba kelo maso awak lah tibo di kampuang. Halo, assalamualaikum, Cuniang. Waalaikumsalam, Jo. Ajo lah tibo di kampuang, Cuniang, ah. Lah tibo Jo di kampuang? Alah, kini Jo di lapau patang tu, di lapau basobok tu mah. Alah, siap-siap, Cuniang. Jadi baa caro Jo, jadi pai Jo awak ko? Yo, kalau ati Cuniang kareh, Ajo siap bae nyo. Yang penting tiang bana dek samo Cuniang nyo. Kalau Jo laki ae dek Jo. Kalau lah siap bana, Cuniang raso e, barangkek wak. Iyo, Cuniang kalau ndak ka Jo sio-sioan tu, Cuniang pai jo, Jo. Iyo, Ajo tetap jo mode kecek Ajo partamo dulu nyo, ndak ka sio-sio ka Cuniang tu. Ayo ko mode tu, bialah Cuniang kameh-kamehan baju Cuniang lo. Di ma Jo tunggu Cuniang? Di ma rancak Cuniang? Di lapau tu dek Jo atau Jo japuik pulang, bah? Ndak mungkin doh, ndak? Ndak, tunggulah di lapau tu, ndak ado urang lapau tu nyaman ajo. Ah, iyolah. Ajo tunggu di lapau deh. Ah, di Jo. Iyolah, iyolah, Cuniang. Yo, Jo. Ajo, assalamualaikum. Yo, waalaikumsalam. Tunggu siko lo, kalau memang kareh bana ati, bah, ado awak laki-laki batanggung jawab, bah. Apolah dek awak tu. Ado, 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 tunggu siko lo. Ha, ka ma kau lai? Eh, lah pulang dah. Kama kau lai tanyo? Kau lai tanyo kama kau? Ka rumah kawan nyo dah. Baa ka bawa tah malam inan? Indak, ka rumah kawan sabanta, eh. Tidak apa, no? Tidak apa. Kanapa? Tidak apa, sabanta, sabanta. Oh, bapangan tu dah. Baa kok dah patahan kartu den tu. Jo apo den bakartu lai? Jan kau tanyo. Masuak ka dalam. Masuak ka dalam kira. Ya, kau nak tantu lah den naka kau tu. Manga, den ndak ado manga-manga ge doh. Masuak ka dalam capek. Ni ku bakawan sabanta nyo. Masuak ka dalam. Aduh, aduh, yo pek kawan, pek kawan di ma namo? Sia kawan eh? Kau tatas jo pek kawan. Badatak je ati den. Pasti paja nan patang ko. Jaleh. Lah 2 jam manunggu, ndak tibo baa Sona weh. Nyo lah siap ceh tadi. Cubo telepon dek lo. Ah, nak mau masuak baa ko. Ndak mau masuak dah. Ah, salah ko nak mau masuak, telepon lah doh. Tanyo ka urang, sia tanyo takuik lo awak kalau lah ndak direstui ko, awak takuik manamuan urang-urang siko ko lah urang ah. Mungkin carito ko lah basebar siko tiok urang. Tanyo ka urang ko tu berang ko awak ko. Yo, awak tunggu je lah dulu ko sabanta lai. Ndak yo tibo doh, agak sajam lai awak pulang lai. Alah, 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 dah. Awak ka tutuik lah, dah. Awak ka tutuik lah, dah. Lah malam ni dah. Iyo. Aduh, yo telepon yo. Yo dah, makasih banyak dah. Iyo, iyo, samo-samo. Salalu dah.